Hello, friend. Kecengsi kardom kado kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ngara to an fans tamela pen pini nali tama fan la so video long na ke than ponji la bangke mate na kiwan pi la bangke hini avreng AVARSAI APUTHAK se na wan pi lo nali tum ke thek pon long ji la bangke ko pi avreng AVARSAI ma kon ana post of vacancy se doma ka apply neng ji ko son ma last date ko man tum ma ka char dang deng ko an ma la so details la bangke kai ke so no nali tum la so video long si thek pon long ik po nali tum fan tuning reglo jong si nali tum la so YouTube channel subscribe krilang polate prabjin pe nali tum subscribe ikon laben videos tame nali tum share pon ikon tangde non pathek pen copy of AVARSAI ma kon ana post of vacancy se to mala so puthak le lang polonang la pen che than pon lona tangde non kicheng sia AVARSAI puthak le che than polonang la pen lang polonang kicheng sia AVARSAI la bangki kapiklang pon da ilitum Karbi Anglong pasi paklang pon tulo nalitum da screen along tek pon long po office of the SMDC jengrongpi English SS mate high school tarabasa Karbi Anglong hin pasi paklang pon iglo nalitum da screen along tek pon long ikpo lada ki tok pon do advertisement po na pen so advertisement dak paklang pon 21 so chiklo 21 October 2024 se paklang pon lo sining ke hanga bang pu abang pietum nalitum jang se so VORENG AVARSAI claim duning tung pulte nalitum kenang so soda documents nalitum submit dam nang po last date la bang ke nalitum dak thek pon long exit 28 la so chiklo 28 aprang se nalitum office por hosin documents amukha bang thondam nang po la pen puthot dak documents verification la pen work in interview la bang ke 6 November 2024 sidak endpoint po nalitum dak theklong je adim labang ke jengrongpi English Higher Secondary School tarabasa Karbi Anglong lapen kopi kan apu sidoma pulten nalitum thekpon long ekpo lapen labang so post labang ke dak nalitum theklong je these posts are purely ad hoc basis lo lapen post labang ke ong okay kali stame dak ke pipon ateng pulotang tenalitum dak isi ando number of post labang ke 1 lapen apu samen labang ke demonstrator lapen kachar dang dak kenang ji pabang ke BSc complete nang po lapen fixed pay per month nalitum 14,400 labang ke long ponik po lapen putha dak ke tok pon do thula nalitum dak thek pon long exi the result qualification is BSc from UGC and recognized university penang po. The special preference will be given to local candidates pustadak tokpon as a complete resume scanner copies of the education testimonial SSLC honors along with original documents at the latest passport size photos should be submitted at the time of interview mate interview por honalitum kenang sa documents tame original se ponthai nang po lapen passport size photo che ponang po nalitum interview hot hodak pidam nang po nala lapin kapiklang pon labang kenali tum ta chini pon iglo dak SMDC president secretary jengrongpi English Higher Secondary School tarabasa Karbi Anglong hin pesi paklang pon iglo lapin na post bang ke dak isiwet salary nali tum dak 14,000 labang ke long pon igpo 14,400 apo samen labang ke demonstrator ke charleng deng kenang si labang ke BSc unang po lapen na post labang ke isin nalitum dak thek pon long exi asining ke hang bang pha bang fitum nalitum jang se jogdun exi pulte ladas tame nalitum jogdun ektame lapen non puthot mate ki jutsi VORENG AVARSAI APUTHAK na paklang pon thu ikpo lapen puthot mate adun thu nalitum dak thek ponoi VORENG AVARSAI labang ke Assam rifle dak recruitment 2024 lapen 38 riflemen lapen rifle women post dak kenang sot nasi ningkihang abang pu mate abang fiatum nalitum jogdun ikme lapen last date la so chiklo 27 sidak last date lo dalitum screen long thek pon long exi lapen office of the director general Assam Rifle Silong hin pestame dak employment notification labang ke release ponik lo kadu kabi pen 38 riflemen lapen rifle women GD post in the Assam Rifle under sport quota recruitment interested and eligible candidates may apply online here pustak topon la sport quota of ancha
Asi nani tum jong si jogdon example te lata jogdon ekta me jong si nani tum ning hang pulte lapen alang ni tum dak ketok ateng nani tum ke charliang deng lapen do thai pula tangte lapen nemo post labang ke Assam rifleman lapen riflewoman lapen kadoka via post that 38 ando lapen name of organization labang ke Assam Rifle. Mode of application online supply nampo lapen helpline na nitum jang si dak helpline nahi pulte 10 number long calls tamina nitum detail salam arjig me lapen eligibility criteria of Assam Rifle recruitment na fan na nitum dak thek pon long exam Assam age limit labang ke candidate age must be between 18 to 23 years as on 1st August 2024 pen sidak alang litum calculation pon lapen arta labang ke 18 pen 23 an malam arta abang pu mate abang fitum nang po lapen age relation dak ke pipon ateng pulatang tinal litum thek pon long exi upper age relation for general OBC is 5 years lapen SC ST is 10 years andak pipon lo 10 years pulatang te 33 malam abang pu mate abang fi tumbang jawdon longji non saneli tumason ST candidate tumbang ke lapen ke charli ang deng ke nangji labang ke class 10 pass anta chok nani tum dak thek pon long exi lapen sports qualification ke nangji labang ke nani tum dak thek pon long po player who have participate in any international competition lapen national competition enter university tournament national sports game of school Khelo India University game Khelo India Youth Games Khelo India Winter Games Khelo India Para Games lahalong kapathudun tang lapen ki undun tang atum nangpo lapen nason tha application fee lang dam lo pulte you are lapen obviously atum dak for recipient SC ST lapen omen atum sikai sita pinang ne lapen payment mode ke online si pinang po nalitum thek ponlong exi lapen payment ke thap ning jiadim labang ke nalitum dak thek login the fee will be deposited online by the candidate into SBI currently account number nalitum the account number thek ponlong 3708804671 in favor of recruitment branch HQ DG AR Silong na nitum dak theklong ji lapen ke chengpon laso avaring warsai ke chengpon labang ke na nitum dak thek pon long ikpo 28 September में से chengpon lapen last date labang ke non 27 October se last date loke damta hosta meni linali tum han laso avaring warsai puthak na than pichini poni gelo se puthon ning khang abang phu abang fi tum jang se jogdon example te prabjen pen jogdon nikon lase pinia update labang ke lina ke than ponji lakela anchor lo lase ning khang abang phu abang fi tum videos tami share ponigon lapen laso YouTube channel tami subscribe rilang bolte nalitum subscribe igon tangke dumi thakmi kadukabe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang rat do ana fans tami nilen pen kardom to change your